Saudara Dinas Peternakan dan Perkebunan Kabupaten Rokan Hulu kembali menemukan kasus septisemia epizootica atau lebih dikenal dengan penyakit ngorok pada hewan ternak kerbau. Hal ini disampaikan Kabid Disnagbun Rohul Doni. Dirinya menyebutkan bahwa sebanyak 20 ekor kerbau di dua kelompok ternak yang ada di Kecamatan Rambah dan Kecamatan Bangun Purba terpapar penyakit ngorok. Sementara itu, hewan ternak yang dipotong paksa akibat penyakit ngorok atau SE pada hewan ternak berjumlah 60 ekor. Doni menambahkan bahwa penyakit ngorok pada hewan ternak ini sangat mematikan, sehingga banyak hewan ternak yang tidak bisa diselamatkan, ditambah lagi hewan tersebut dilepas bukan di kandang, sehingga mempercepat penularan penyakit hewan ternak tersebut. Perlu kami sampaikan juga di sini, beberapa minggu yang lalu sempat terjangkit kembali wabah penyakit SE yang ada di Kecamatan Rambah dan Bangun Purba. Dan itu muncul terakhir itu di tahun 2022. Sekarang kembali muncul di beberapa minggu yang lalu, tapi berdasarkan laporan dari kawan-kawan di lapangan untuk hari ini kasus tersebut sudah mulai terkendali. Disnagbun telah melakukan upaya untuk melakukan pencegahan dan pengobatan untuk hewan ternak. Salah satunya dengan mengusulkan vaksinasi untuk hewan ternak yang ada di Kabupaten Rokan Hulu. Dari Rokan Hulu, Muhammad Suhendri, Tim Liputan TVRI Riau melaporkan.